Gara-gara berkenalan dengan pria di Facebook, TKW ini kena modus uang 15 juta rupiah lenyap dan 51 juta rupiah hampir saja melayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat dunia BMI, welcome back to my channel. Berita yang akan saya sampaikan kali ini guys, yaitu berita yang kerap sekali terdengar ya, dimana ada PMI yang terkena modus hingga kehilangan uang berjuta-juta rupiah. Jadi ceritanya ada seorang TKI yang bernama Carini yang berkenalan dengan teman pria di Facebook yang mengaku kalau dia berasal dari London. Setelah kenal beberapa bulan, pria ini mengatakan kalau dia akan kirim hadiah untuk si Mbak Carini ini berupa tas bermerek dan juga uang dolar. Awalnya Mbak Carini ini bilang kirim langsung ke Taiwan saja, tapi pria ini bilang kirim langsung ke keluarganya yang ada di Indonesia saja. Jadi Mbak Carini ini bekerja di Taiwan, terus berkenalan dengan teman pria di Facebook yang mengaku berasal dari London, dan si pria ini mau mengirimkan barang tapi tidak mau dikirim ke Taiwan, maunya si pria ini dikirimkan ke alamat yang ada di Indonesia. Secara logika guys, mana ada uang yang dipaketkan atau dikirim lewat ekspedisi ataupun pos. Ini tuh udah kelihatan banget kalau dia tuh modus. Sayangnya Mbak Carini ini mungkin nggak kepikiran ke arah sana guys, dan akhirnya alamat yang ada di Indonesia itu diberikan kepada temannya si pria tadi. Lalu selang beberapa hari setelah paket dikirim, pria itu memberikan nomor HP Indonesia yang katanya ada pihak jasa pengiriman. Terus pihak jasa pengiriman itu menghubungi Mbak Carini dan bilang bahwa paket dari London sudah sampai di Indonesia, namun sekarang masih ditahan di kostum bandara dan harus bayar pajak bea cukai sebesar 15 juta rupiah karena di dalamnya ada uang dolar. Udah bisa ditebak ya guys, yang menelpon Mbak Carini ini yang mengaku-ngaku sebagai pihak bea cukai atau pihak bandara ini sudah pasti adalah komplotannya si pria tadi. Setelah Mbak Carini mentransfer uang sebanyak 15 juta rupiah, pihak yang mengaku jasa pengiriman itu masih minta biaya asuransi yang jumlahnya sebesar 51 juta rupiah. Kalau tidak mau bayar, maka barangnya akan ditahan, dan dia juga mengancam akan melaporkan Mbak Carini ke polisi dengan tuduhan pencurian uang. Bayangkan guys, penipu itu benar-benar nggak ada akhlak, seenaknya saja memeras para PMI. So, jadi PMI harus kudu pinter ya, biar nggak mudah tertipu. Selanjutnya, setelah dimintai uang 51 juta rupiah ini, Mbak Carini bingung kan, karena dia sendiri juga tidak punya uang lagi, dan barangnya tidak bisa diambil. Mbak Carini meminta bantuan ke agensi, dan pihak agensi menyarankan Mbak Carini untuk coba menghubungi pihak kostum Bandara Indonesia untuk memastikan bahwa paket kiriman dari London itu benar-benar ada atau tidak. Akhirnya Mbak Carini pun menghubungi pihak kostum bandara, dan setelah dicek dengan pihak kostum bandara, ternyata sama sekali tidak ada paket dari London ini. Pihak kostum memberitahukan bahwa pria yang mengaku dari London itu adalah salah satu anggota dari sindikat penipuan yang menggunakan modus kirim barang dari luar negeri, lalu temannya yang berpura-pura sebagai pihak jasa pengiriman itu bisa minta biaya dengan alasan bea cukai. Setelah ketahuan kedok aslinya kalau ini merupakan modus penipuan, si pria ini memblokir FB-nya Mbak Carini, lalu orangnya menghilang tidak tahu kemana, bagaikan ditelan bumi gitu guys. Jadi untuk teman-teman semuanya, harap untuk bisa berhati-hati ya guys, makin banyak aja kasus penipuan seperti ini. Tolong juga di-share ke teman-temannya agar tidak ada kasus yang serupa terjadi lagi.
Hati-hati kalau bermain dengan sosmed ya, sahabat BMI. Kalau berkenalan dengan orang, entah itu di FB ataupun di jejaringan sosial lainnya, kalau udah berurusan sama yang namanya uang, udah stop guys, jangan teruskan berkomunikasi. Itu kemungkinan besar bisa jadi kena modus. Jangan sampai terbujuk kerayuan gombal dari kenalan di sosmed, apalagi sampai cinta buta gitu, mau aja diminta uang. Ingat, kerja itu capek loh. Terus mending uangnya buat keluarga yang ada di rumah dan juga buat masa depan sendiri daripada dikasihkan buat orang yang gak jelas. Buat Mbak Carininya turut prihatin, semoga Allah menggantikan rezeki lagi yang lebih buat Mbak. Dan ini pelajaran yang sangat berharga banget buat kita semua ya guys, untuk kedepannya agar semuanya bisa berhati-hati. Selanjutnya guys, masih berita seputar Taiwan. Sepertinya masalah ini masih menjadi topik hangat ya di Taiwan, yaitu terkait dengan biaya penempatan informal yang katanya BP2MI mulai tahun depan itu zero cost alias gratis. Dan hingga saat ini sepertinya pemerintah Taiwan belum ada respon ya. Jadi pemerintah Indonesia itu sudah ada kesepakatan dengan pemerintah Taiwan atau belum? Ini masih dipertanyakan. Kabar tentang zero cost ini udah berbulan-bulan ya guys, dari bulan Agustus kemarin hingga saat ini. Apakah masih hanya keputusan sepihak dari pemerintah Indonesia saja? Bahkan Kementerian Tenaga Kerja Taiwan itu mengatakan gak tahu menahu guys soal ini. Soal yang katanya untuk biaya penempatan PMI mulai tahun depan itu dibebankan kepada majikan. Teman-teman silakan disimak perbincangan antara Dewan Legislatif Taiwan dan juga Kementerian Tenaga Kerja Taiwan. 非常好，那个大家最近都很关心劳保的问题啦，我今天问一个比较跟民众切身比较有关的哈，请教一下现在哈，在台湾所有的印尼移工总共有多少人？印尼移工大概在十八万，十六万，十六万，十六万，十六万，印尼，对不起，将近二十七万，对不对？对，二十七万，二十七，对，二十七万七是不是？ 部长总共有多少人？这个数字应该很容易记啊。二六九了，将近二十七。快二十七万人嘛，对不对？哈，那请问一下哈，就是非工厂移工，而是在处理，比方说我们看护，照顾相关的这些印尼的移工，总共有多少人？大概十九万。十九万人，对不对？哈，十九万七千。快二十万人嘛，好，快二十万人哈。好，谢谢部长哈。你知道说从明年1月1号开始，除了有瘦肉精的美猪要进口台湾之外，印尼对于他们的移工出口也有一个新的政策，你知道吗？是，这个是刚，就是我刚在委员询问的时候，我答复过哈，这个是他们印尼的，安置保护局是。 对内自己宣布的，但是他们的劳动部其实刚开始不知道这件事，所以我们也不知道吗？我们不知道，我们是看到媒体的报道才晓得，所以我们也请印尼劳动部那边还有包括我们驻印尼外交部驻印尼办事处这边帮我们了解到底这个是什么状况。是部长，那个我非常的意外哦，你对这件事这么重大的事情，对于我们的移工政策，然后对印尼对台湾的一个社福型的移工看护这样的一个状态，你竟然可以这么大方，然后这么直接的讲说你就不知道哈。报告委员，我是说。 包括印尼劳动部本身都不晓得，是，可是因为我们很多的相关的业者，很多业者还有很多雇主，他们都已经得到通知了，你知道吗？大家也是从媒体的报道才晓得。那晓得，因为我们马上第一时间点，我们就透过我们印尼外交部驻印尼办事处，赶快去了解这件事情。是，包括也请印尼劳动部跟他们那边的这个安置保护局，了解这个状况。然后我要跟委员讲，其实我们这些印尼移工的引进，这是。 台湾的我们劳动部跟印尼劳动部，我们先有双边的会议，是。那任何这些条件的改变都要经过双方的协商，所以这件事情。
好、哦，我们知道以后非常重视，来，所以说你的意思是说，印尼海外移工安置暨保护局他们的决策其实并不影响到，就是印尼他们现在看护性的移工到台湾来的一个政策吗？不影响到我们这边吗？因为你这边劳动部跟印尼劳动部还没有达成的共识，就不影响吗？明年1月1号开始的时候，像他们这些安置费是不是会转嫁到我们台湾的雇主身上？我们要这个，然后这些条件的变更哈，我们必须透过双方的那个双边会议去谈好以后，才能够实施啦。所以你的意思是说，明年1月1号，如果我们的劳动部，就许部长这边，您如果跟印尼劳动部还没有谈好的时候，这项政策就不会实施咯？照我们双边协议是这样子。OK， 那现在，好、哦，他们的海外移工安置暨保护局，他们态度也很硬。他的意思是说，他们会跟输入国协商，包括台湾，可他们立场不会改变。那雇主如果有意见反对，他可以不要聘雇。印尼的海移工可以到很多国家去，所以你的意思是，到底是明年1月1号开始，如果劳动部跟印尼劳动部还没有达成共识，这项政策就不会实施吗？你刚刚的意思是这样，对不对？报告委员，那如果说他们的海外移工安置暨保护局，他们直接就这样子去进行，那所有的这个安置的成本如果要移转到我们的雇主身上的时候，那您这边有没有什么样子的措施可以去做？我们报告委员，我们现在也在还在跟印尼劳动部协商当中啦，我们希望他这样的一个政策哈、哦、要能够去做一些调整哈、哦、怎么样子的调整？我们的主张是什么？我们当然现在认为说，这些你他因为他现在这些费用一共有8到10万，这不是我们国内的雇主哈、哦，是他们费用能够承担呐、啊，哈、哦，他们也是有表达这样的意见，是，所以我们希望就这些，比如说他的项目或，哦，这些费用等等，是不是双方有在哈、哦、有一些空间哈、哦，互相能够去做一些让步，所以现在都还在协商当中。好，部长，您刚有特别提到哈，我有特别把它听下来哈、哦，你说我们的劳动部如果跟印尼劳动部还没有达成共识的时候，这个政策它不会执行哈。哦，您持续给我一个相关的资料跟报告。如果说明年1月1号开始的时候，我们的雇主马上就要去负担这样的成本，你刚刚也提到我们的雇主因为在做看护的有很多事上都是比较社会上比较弱势的部分哈、哦，那他们也未必能够承担得起，您刚刚也特别提到，那我们就要看我们的劳动部怎么去为我们台湾这边的雇主去争取这样的一个权益，可不可以？我们现在努力在跟印尼劳动部在协商当中。好，谢谢部长哈，谢谢。谢谢。Thanks for watching and see you next video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.